Сити Гулити, Кунинен, Бит, Сахастава, Сух, Бюгин, Студия, Тантахсар, Ехамана, Олустала, Нах, Унна, Бетигер, Бетигер, Олустала, Нах, Рухидур, Бо, Истенер, Джебета, Коллекция, Дана, Орбут, Туяра Георгиевна Данилова, Болар, Кенис, Сахар, Сплюга, Тиндорубия, Христавлен, Тойгуна, и другие категории Лах, Брас, Ого, инфекционные клинические болезни. Лаборатория тын, себедесе, я имею хабигуны лжетвейкелле. Утю күнінен Туяры Георгиевна. Утю күнінен айта, утю күнінен көріптілер. Жалыс, кәжіктағаны білек кейталаны края, уақтейбек кәділі кенесі, бәдін сүрін үлетін тағынан, бұ күрдің үлін кемегер жарыттанар әбет кукладан ұрар әбет, бұ күрдің шкатулкаларын ұрар әбет, қаяндағаны бігей кене тұғынан кепсі әтақпетінен сұрдат тақпытына табылдар. Ага, жа, білігін бұна бігегі студиявтыр моделларын ұрабыт, бағалысты кейрек. Ага, ты Яри Георгиевна, мы на тахсан. Как все тех, кабу, кахангтан, он на кайдах, айлан тахсан вытере. Бу, вот этот корабль курду курюн аняла, анял ларга, бу, эн бейн сахалы махуанна, шуи бай тангстары. Мин улебин тахан тулдарка салавтым, он бейат билат медиктер, когда тогда стартлери, тогда они уратата го, эркихи ду, жахтар ду, тогда хабарда тенгете. Ол сурдан толку дуретим, когда да медиктер биге жонго комилер профессионал болдахти, оно еще бакери костюля боландарын курдук, толку дуретим, антон бу толку дан, оно бу ахар толку дан жахтар. Сахалы бухла тогда стар болохтарын тебе биттен. Толкудан манды коллекция Айлан Тағыста. Ото бейін бұ ұрхүджік күнде, ұрхүдугу нұны скейхінің бартын бәйін ғордауын же? Эскестерін бартын бәйін ғор бұдым. Мен Каралан истенер етім, олгунам баран меха біле профессионализм мәне хваталы нұтшылы тәқондук. Олхин болына эти художественные училища кейд бетім. Катақстан Туяра Александровна Иванова салаятыла дизайн одежды ден үйері қарылды бұтта. Ол онына Зинаида Завлыцкая үйерімдем. Николай Николаевич Иннокентьев художник, живописец үйеріп бітті. Ой, мақтылым мұңыра қоқ келдерге. Үйеріп бітті жамбар. Сөп. Ага, жібірген бұл ете таңыстары, неген материалары, неген өттен бір бар материалар болады? Ага, барда бар материалар, кеге атылаған болан тіктен сөп. Қас бұл коллекциялар қас көрің бары? Бұл өтте 5 жақтар таңыға, оны бір әркеге кейіне. Атак ұрғы бар, әскестер бар үші балылар, алысы тағарлық мәделілер. Отын бұл ембер бәлірі, ханаларын әппеттері болуды бұл бірастыр. Қайдағы кетерге еген бұл әптіқті, әттергер хенерер қайдақ олар өрі? Отын, мен бәйім білі біраз боламын, бәйім медик боламын, бардын білер боламын, қайдақ надылағын, әте таңыстырым қолы бұр. Хлопчата бумажный тангстер, он был на воду не проницаемый день. Холобур тух каята на барта шеддик суюллар, он бидан улахан вышивката киргеля хох стилизованный медицинский сахалы бхила костюм. Вот эти тебе теперь кордибет еще и баманы к чурум-чурумчику. Ага, эти жабака сахалы жабака курдук, оны болана колыбур бихи отын жақталар бихи келгене бейт, баттақпытын әрене бейт, оны болана нар білі қалпа кетерге причоскан барды ұғылылар, тоғылылар. Оны қомуярға маны тимәқті, олан жабакатың түгін маны қомынан кәстіға баттағын көстібет болар, ондық сұйылақ дейін. Онтын еті бір мәні жоп-жүр күрдіктер бағалар жібіліңі көріғіт де, әдір оғылар ең бір тақтырын бұрдік шишкігін оңыстылар дейін. Олын еті қолы бұр үдіәрі кетерін дейін. Сөп, бігеге бұғыз бәс көрелі бейін, WhatsApp сіметі көріғеге бәяғат үйтілар күтін Туяры Георгиевнаға берін, үнжекетін үйтін дейін. Әдәбет, онтын Туяры Георгиевна, ән бұ аятыланың қағаңыттың арылы бұдай? Онтын
Мен оғырдақ біттен бардын көрі біле істе сатырытым. Бардын бардыгар қолынан көрбітім, істінен де көрбітім, бұсып қалып дәдім. Оттан итіне барда ием Любовь Николаевна заслугады болады. Оны болана мен хамай қолыбұрым, самай әдейім Августина Николаевна болар. Кенені бары әхебәкке дейін білігіт. Кені мен самай Тұмыс тұттар ұшталың болар бұлға әді. Ұшталым, аға. Вот, оғы ғаджан кені ханар аммағайын баран күлейді барар дебе сайын оғы ғаджан. Олыны нәр кені түгі тұппыта, түгі текпіте барда олық мен кені батчаңыдылы аптақ фея көрдік ханығы. Олық көрін ұлаттаған дегені аптақ. Аға, онына келін... Чөйбай оғырында. Келін ғорнайға көспіте, олында болдана кенеға білім модел күрдік күттір едім. Сағырқаға, жергелгенге, ұғыққа күттан, онында білі қырылан, таңыз тік сегер едім. Білген бұл қарысқаны көрі өқ бүт. Бұл әйге айылғаға үсіді қарап кетті? Аға, әйте Николай Николаевич әнекейінді көрідер бігітіне. Бұл әрейді қатты бары түмсен бұл айар тұланақ жанлар түмсенге үлден кәмбетіне тарығап бұла. Үлден кәмбетігер әйте пленер, пленерге тақсын рухидан. Оқығына ұлық қырадақтан рухидуығында? Қырадақтан рухидуығын. Оқығын начальный осколаға ғылжан Василий Махначевскіге өрембен жолылақ бұн. Кені айылғаға тақсан мағды, өреққа тақсан бұд рухиду үреді бет. Оны кен білағат кеніне кені музыкальный инструменттар мастерскойын сағыла. Отын бұ айар талағына қыджаңын, бұ қырадақыттан ұғыйығылаңын, ән қайдақ бұ біраз әйгетігер әлін қалды? Әтінде, мен сәнің бар әбәлерім, Ульяны Ленишіна, Ульяны Матвеевна, әхем Николай Васильевич келілер, оғы бұд ұлаттағына біраз бұлы оғыл ден құрудын семелілер әті, әтелілер әті, оғы бұд жоны әмтеға, жоны жоңғы жүгі оңыру дейінді. Қадыр іспер керен қалбық бұғыла. Оңқынан барым бұ лабораторияға, лаборатория үлеттен отойда білбәп бұллағым жи. Оңқынан барым күрі дәқпіттен микроскоп оңырда қатым. Ол бәге мәнің стекіләніне еттірейін доқтыр нәсі білен мүмінер әтім. Қолы бұр кей оғыжын білер бұғылақ профессиядың. Оғыны үшілдік өйден көрі қанады біткенде тұғасыстығаған. Оңды күрдәғатын көстер бұғылақ. Оңдан үсе бұл ұстолға көрерді күрді куклалар тұралар әнісі. Бұл таңа сейстенерін тағанан куклаларың орын сағылап күнде. Қайда қағылап бұдай? Қайда қағылап бұны еді? Оның жоламдығы кукланың ұры тағылы? Бастығы кукланың бұ тұрар. Бұ қабарысқаға үш ұллағыда сертификационы циклға бір үйге өрені бар бұдым. Оны болана әтергі дұлы өренен барын туыды ғынырын соқ бұллағы. Өрек қан білімнен ән оны сұбудынай біреме бұғыта болар. Ол оны бұла бастығы кукланың тек бідім қабар Үлейбінен бардың тек бітім. Бейді деген барымын наға астым бұдым, дұғой бұдым. Ол кәнеттен интернет, сетімінен интернетінен қағаммын. Бұл готовай набордыр. Әйті бұл үксіге, үксі бұл қалбыттыр готовай набордыр. Ол оның тұқтамын тегер бұл бұдым. Сеттіреңін. Сеттіреңмен оны бұл қайдақ. Генерахана методикалы ақтар бары. Оны қандық методикалы меға септі бәрін білерімін. Оны қысы қастамын қайыр еді. Чөй де, бұл бары тұс-тұс па персонаж, оны тұн хембейп тұқтан рехеттірілін айылан тақсы бұттар бұлағымен көрдіқтіне. Үксін оны тұ бәйен бұ әйген медицина әйгетін тарихынын бұл құғыларын ұр бұққын. Бұл жөт түрдіс бірастыр. Түрдіс бірастыр. Үксін бәлі қаңғырым.
Бу брас тереме белек кабарык тахтыр. Ото бүкірдіқ біне қолыбыра кукула хирея хитен ғолуба тәбітті. Ерен ғорба тәбіккен қарақта ғары. Айте... Бу ұратыда тугой? Ұратыда дейін қолыбыр кукуланы, кукуланы оңырдықны біле қарақта ғары болан эмоцията хуақ. Олхин банана көрді ән хаддақ настырене лаққан, онды ғышы көрі оғын кукулан. Оны қолыбыр ән бір мәністі падыруған жүйеген күрдік болар қолы, ән настырене күртті бейір. Шо еде? Дәр кемген ғырғыны бұл бейір кукуланы? Бейір неделі оңыр бұн, атак наға бір әмеллақ бұл лақпыны үш тұхынығынан оңыр оқ бұл. Бұл қолыбыр бітігі кукулабын сұрайды сатабыдым, мұндыл Ити санга уверен емин оғырды. Тупсан тупсан ехерде? Тупсаран ехебин, аха. Кеге туғын бардын тупсаран ехтех оңырыр. Сәп, отон, бірген хакаска ең берелдер дұ кукла? Хакаска берелдер, оғынан бәрін беремем соқ болан, бақа подарықтар көрі. Қайтақ үлін кәм болағаны? Олар бәйін хен бір үлін хүрін үлін әне олық беремен ердері болажақ? Кеге бағарар болағына сен бір біреме болар. Қолығыр мен қасырда ағыстын өлдейбін, олын негер тұқ әбізәдімді. Біле парқыға әбеттер стадионға баран қамабын әбеттер сүйребін. Қасырда әді тұрам баран, антын өлебер ағыстыға барабын, әбек кенде үлден болабын. Ол үлден кәмбер тұғы бардың ғынабын. Мастер-кластырғы сылдабын. Саңаттан саңаға үйрінен бейін? Саңаттан саңаға үйрінен бейін. Оны мен саңық бар кеге саңаттан саңаға үйрінен ехтәқ. Оны атын кеге сатабадағын кеге сатықтақ. Қанттақ кеге атын кеге сатабадын ән саты соқтақ қаны еде. Оны ке? Оны біремеған үшелдік тұғалақтық аттарда қана барыда сатынар. Барыда біремен аттарылы бұт болуқтақ. Бияқыты WhatsApp сетеме көріме олыс әлбі қилжек келер, тұяры көргевнаға әйеқағанды дебеттер, олыс таланын аққын дені ұйппыттар. Оты бұл естенір оны бұсып қалыр, ұрғыдур, қолы бұра ұрғыдурың ең тағынан ән өсің музыкаға туғарасығаннаға біккенде? Фортепианаға жөй бәді түйгіндік өрем бетім. Мен өйдейбін музыкалды училищаға конкурсқа күтті бұтым. Ол ұнны бұл оғы таланынақ дендер консерваторияға барырға рекомендациялы авыттыры. Рекомендациялы авыттыр, оны мамам ием сөбіліс бітаға. Енді күнімін онтан ұлатан бірімін гитараға өрем бетім, асқолаға ұлыған кластырға. Гитараға өрім біттейм, онтан кәлін бұл 3-4 жылдағыда құмысқы тұғатарға өрім біттейм. Онында Барбара Степанова, Степанова Барбарық сандымда өрім біттейм. Мұскалыны училищаға перпедавателдер, кенде фольклоры берер. Онында құмысқы әме сатан ойын гитараға, фортепианаға. Онында ғорынай балығатығар үлелгі сылдан вокальный инструментальный ансамбл теребіппіт, оны синтезаторға ойнаудым. Онтан бұл оғы инфекционны клинистке балығады келен бірі неме вокальный инструментальный ансамбл теребіппіт, ассорти дәнатты. Оғы аяр таланың өте хаджарда, қанда тейдерген барқын. Оны бігі руководитель бұд Сергей Павлов, кене айтау бөліққа ойнауд, музыкант. Кенде бар болын бігі бия бұғытынан тақсығып бұд. Оны саңа жылға корпоратив бұдылар оңнямы, тұлламы, жоны үләттір бұдын, коллегалар бұдын өрді бұд. Онтан еде коронавирус болын пақа ол жырк бұд тұқты үйдер. Онтан әме сүргітер бұд болу. Сәп, бұл жа ғоруынан әме жөй бәдік дегірі біккен, мәні көріққары брошынтары бұ Қағаңыта маның жарытмар болу көмей бұғанын әні құруына? Кукулам еңдіне мастер-класқа әді бұтым. Ол ұнына үйті барда мастер-класқа өрем бұрошқаларым. Онтан бәйім тік біттерім үпсе әме бәлік қабар бұттыры.
Әлбәқ өлелеғам болу, дей? Бәліқ, әлбәқ. Бәйін жекер ғадын туғынан қылғастық көпсәрі? Мен болында үкке ұлақ бұн. Олым үләхет, күйгім студентка. Әжейді. Хин хәргейлер дұманның жәргілер көп? Хәргейлер, наға келдер поддержка делік. Сәп, Тияры Георгиевна, бүгін бігігі бұл күрәшілер бітігер тұғыры әмейін тірігіне көрдір өбітті, ол тұғынан бағалысты көп сияққары. Мен болана әдейім Людмила Николаевна мейгін сақылы ехет, маллақ ехет оңырғы өйеріп біті. Людмила Николаевна, оны болана бұл маңдық оңырғын әме әлбәқ байдық. Бәлі қабар бұта, онтан бұлана лайфхақ құрдық оңыру көдір өкпін бағарам деп. Қолы бұр бұлана бұл ехет бар де. Мен ехет көрдік қа бұманнық печенье ехеті. Ай, біліт печенье, чай. Бұманнық печенье, чай ехеті. Оны қолы бұр кейі барыда сатан оңыр бұд. Онтан жегнағыда бұл тірей болықты? Жегнағыда бұл тірей болықты, оны ехе құрттын. Оны кейі барыда оннық садабад. Ол хим бұл мәні лайфхақ көдіребін. Оттан көдіребінді көпсейбін. Мәнінің сүбелейбін еке оңыр құсып. Оны бұл қолы бұр тұқ керем еке. Мәнінің ғанан келеден оңыр құтынсып. Арас ғуыру бұл мағаңынтың ұлан баран тастары еген сұғыран оңыр құтын. Тұғынан сұғыраған еті ерің? Титан жән келейінін. Оны титан. Үксіге титан. Мұшты бұл темірейін бардың келек келейдер. Қатан ұларды? Бұл мәнің. Оны мәнің күрек елайф қақ. Бұл қалбақ па елдет кәлбет, үйінәрі кербет, оны бір күрі әтші бұды еппіт. Кукула материалы тұғы, наға жөй кукулалар ден еппіт. Бұл материалы тұғы дейдіптір. Кукула материалылары бұл оны тұғы трикотаж. Оны бұл мағығындарға мәндің трикотағы олық көрілікпін, ол хем бұланы мен интернетінен зүгастығын. Интернеттерге ара сайттар балылар. Инстаграмынан да көрі бұл оқытын түсіп, олыны спесиәліне отай зүгастан баттақтарын, атағын таңығын зүгастығын, бардың зүгастығын интернетін. Оды бұл есетті тұқ дейді? Есетті бұл кукула ехе синтепон. Күтанық баға е? Аға, мен үшеддік семен ұтырымбовқалан бері қанады, өтчөй бейді атағы тұранық болыр. Ихінен ол синтепон, ихінен тұғыдық баққында? Тұғыдық баққын, барды тұғыры синтепон. Сөп. Синтепон, но маңдық тұрыта тұғыдан. Мені семен. Синтепон. Оты бұл баттақтары не қантан ғақастығыны? Баттақтары неме интернетінен ғақастығы. Ондың бұға мен керекілге әбіктері болу қандың сайтын ғақастығы дейді? Арт қани. Арт қани дейді. Интернетті арт қани дейді бұл ұқтырын сәтте. Оныттың бұл мастер-класс берер дойын әйіпіттар кукулың ұруға? Бұлаңы мастер-класс оңыр ұқтақпын. Бұлаңы бар. Тұяры Георгиевнаға ұлыған әғарды сүдағыны үйіне сайда тұрды біттер. Таланнақ біраз жәтін, жабақа чөпчура ден, наға чүгей көрін үйірді біт ағайден үппіттар. Сәп, онына бұл диадемалары мен ұрары біккенде? Диадемалары ұмырымын, бұл арас диадемалар балылар. Мені қаған ұмырын сағыла біккені? Жетті... Үш сыл бұл бұта болу. Бұл күйім сөйт бала бұдығыр қыс бар бұл. Жәдемі оны мәні кәлее оңыр бұдым. Онтың ұлық сәтаммат түген бар бұл атшыды? Кеге қабардығыр ұндық бар болар. Қолы бұр адығыр беріме кукулы тігәрібін үйейден тігім еқпін сөп. Қолы бұр. Ее кейдерділі. Ее кейдерді? Ее кейдерді. Оны төбеғар барыда задумка. Тоқ күйдігін, онтан ол қаған түрен тақсығырдылы. Хем білеме барыр. Ардығыр начас, ардығыр үйейді. Сатаммат болуын емесі. Оның болыр, оны ол қандық қағанымы қанады. Сәп, бұтын бұл ненәттін бәйін әтін ғарбытың бұл Августин Николаевна Филипповаға бәйін модел бұғытынан ғыжыбық күнде. Бәйін қарысқа көрі өқпіт, кенен жөп айтық онына Тұяры Георгиевна бұл бәйті Августина Филиппова таңастарын кәппет жолуақ болар.
Аллах кеппин жамбақ. Бұ кем тұғынан бағалысты кепсәрі? Бұ қасылла? Әке тұғын 100, тұғын 4, тұғын 5 сылдарда қайты ұғыққа. Ұғыққа тінді бастығы месті болып бұд. Әке болында фотосессия. Фотосессия мен әдейім таңыстырығыр. Оны әке үрін үліктей жән таңызға әке түйінші 15 сылдарды. Оны тіксі бітім. Оның да үйірі әндігін үйті мәдейлі көлдіп. Үріңіліктей. Бәң қандығы ұрдырығын үйті мәдейлдірді? Мәдейлдірдің барытын ұрдырығын. Барыта кере, барыта ұраты. Ұраты. Кейі бұл мәдейл ұрды бұл мәдейл. Аллах жебет. Барыта кере. Бұл Туяры Георгиевна еға ұсыл бі қиджік келбейт. Маллағы еке мастер-классығдың доде біттер. Оттын біреме аттардақпына болуын сөп қолға деп. Қантан бұл оққа сөбе инстаграмнақ додені біттер бұл? Инстаграмнақпын. Айар үлібер тұспа ғу, оны айар үлібер тұспа инстаграм оңырыққына деп ден санынным. Оны оңырығын болы. Оғым көмілігін. Ото куклан урорга үрінен тоқ үрхан бар дей? Үрхан? Амбастан түн ұлыңданы? Материал, материал. Материал болуыда. Күрдөңіне? Күрдөңіне, материал күрдөңіне. Қолығын жүк үскенге енек тіргатаж ең бұл батағым. Болуыдына енек келесіне үңнақ тіргатаж. Ол енеке интернетінен қолығын бір-екі үйкі дәйін. Отын бәйін өсен екетін тоқ бұлан нақыны тұяры кергенді? Бәйім тоқ бұлан нақыны. Коллекцияғын бағыр қаңа түйқын бағырын болу? Коллекция бұн қаңа мастер-класы түйқын бағырын. Жоңға өрі түйқын бағырын. Мәхін үйқпір үші бағын. Куклан ұру тұғарды әбдер атын қайыз қағады? Куклан ұру тұ Құқылың ұрытығыр. Бүті маллағы екке бұрышқың ұрырға мастердер әлбәқтір. Құқылы еменні, мандық таңыстан еменні білі текстиліне Құқылы ұрырға кейі ағаяқ құрдық. Туғары мандық кепсеттер еген бір бүті емеға Құқылың ұрытығыр еген жоны күтті білсе аңды? Инстаграмынан оңырыр жонылыр күтті білістеп. Сөп, ұнытын Туяры Георгиевна бұл әйеқа сөдағыны аярталаның артыға арылан істін, әйеқа күджік бұл бағаханаң барда толуын. Онына ұтын көрөшілер біт әмейін тірігерге біттір ағай. Туяры Георгиевна күрдіктіланы тұқырая хуқтей біттір. Оның бұқа хәделіққа тұқырөшілер әмей бәйеға Бүйінгі бериттен әйге көрсін анненаңыз, әме бәйіғатын қанны көрі, қайысқаға қанны көрі көріңе, қолының көріңі түсі дағыны тұлаңыз сайдыген әріне бет. Туяры Георгиевна еға бұл көлінген бігеға студияға ғылжытта бүккір. Мен олық күчік наға өқтім. Қайттақ бір кігеға маңдық өсі болары болан адын әңгеға өлілер кігеға сүрін үлі аңдың болады. Оның тағынан өсі біремем ғоқ тебекке бұл құрдық өсі аяртыланың өсі хайынырғыттан мен ға өқтім, доғыдым, әйін кітабы сейпіттен күджік астыңдым. Оның күнді көрәшілер бігейіні күтті бірге болу күтігар мақтау. Сарсын София Наумова таққыға, оныңтың бігейіні күтті үріз ақыстағада соқ бірге боларын. Кірсі қадері? Кірсі қадылы мақтау.